Tanyoe lakoe tawoe bak Allah, takeubah aneuk ubena, jahil, peurumoh jahil. Nyan geuteupeue lakoe nyan singoh luar biasa. Bak watée geutanyoe taneuk tamong syeuruga, iplueng peurumoh, "Ya Allah, bék ilée neupeutamong lakoe nyan, ya Allah, lam syeuruga. Bék ilée neupeutamong lakoe nyan lam syeuruga. Lôn uroe nyoe, ya Allah, na hak beurtanya, ya Allah. Lôn uroe nyoe, ya Allah, na hak beurtanya." Bak watée nyan tangieng geutanyoe ka paloe peurumoh kée ka trok gomai dara. Ka. Bak watée nyan geutanyoe ureuëng agam geupeugét janggot, nyan janggot nyan. Nyan geupeugét janggot. Apabila geutanyoe hana tapeurunoe peurumoh, jahil, tanyoe lakoe geucok geumat bak janggot, geutik keudeh lam nuraka Allah. Wii, teungku, rhot lagée bhoro beupanah lam nuraka, geudeubub su, pam su. Geucok nyang na amalan nyang na bak lakoe, geujok keupada peurumoh, peurumoh nyan tamong syeuruga. Bak watée taneuk plueng taneuk jak tamong syeuruga Allah, iplueng aneuk ilikot. "Ya Allah, bék ilée neupeutamong mak nyan lam syeuruga. Bék ilée neupeutamong mak nyan lam syeuruga. Lôn na hak beurtanya uroe nyoe, ya Allah. Gara-gara jih, ya Allah, gara-gara gobnyan, ya Allah, lôn hana lôn turi Droeneuh, ya Allah. Lôn uroe nyoe, ya Allah, gara-gara gobnyan, ya Allah, lôn buta, ya Allah, hana lôn turi Droeneuh, ya Allah, lôn jahil dalam ilmu Droeneuh, ya Allah." Maka geucok mak nyan singoh geutik lam nuraka Allah, teungku, sapat ngon ayah. Lam saboh riwayat, ureuëng si inong bak watée geulakée amalan bak ayah, lagée binatang buas ipriek mangsa, nyang keu lagée nyan tapriek lakoe singoh, talakée, "Ayah, toh keunoe amalan lôn." Ya! Nyang keu lagée nyan, lagée mangsa deungon tapriek, teungku. Kon mayang-mayang kon talakée bunoe, "Ayah, toh amalan lôn, ayah." Kon lagée nyan. Ban rhot ikeue lakoe, bam rhot ikeue lakoe, geukheun lé lakoe, "Hai, ho kamé amalan lôn? Peue amalan-amalan? Ban keuneuk tamong syeuruga tanyoe, kai plueng awak nyoe pat likot." Bak watée nyan, aneuk, teungku nyang meutuwah, tamong syeuruga Allah. Hai. Bék sampai aneuk geutanyoe, gara-gara aneuk tanyoe 9 buleuen mak nyang meutuwah, 10 uroe takandong aneuk nyan. Aneuk nyan, teungku, ipeutamong nuraka tanyoe singoh. Na hebat aneuk. Na carông. Hai, na carông aneuk droeneuh, droeneuh peutamong nuraka Allah? Jaweueb, na carông. Igob syeuruga ipeutamong mak lam keudè, itanyoe nuraka ipeutamong. Hai! Hai, aneuk muda nyang mantong meu'en chip. Uroe nyoe ka disahkan chip domino. Nyan wata-wata peue kheun aneuk batée uroe nyoe. Batée, teungku, preh dua uroe teuk. Nyoe reutak-reutak ubena singoh. Nyan bak rumoh beuet singoh, ci neupreh. Imé batée nyan, teungku, imé ikheun, teungku. Ikheun bak teungku, "Ék nam. Ék maka," ikheun, "ék teungku." Nyan neupreh singoh, ha, batée singoh deungon eu mé. Maka tanyoe beurantas watée nyan, beudôh tanyoe, teungku. Gurée-gurée dayah, aneuk muda, beudôh uroe nyoe. Jak peugah, hai, peue ka neupeugah nyan. Hai, maka uroe nyoe, teungku, ureuëng turi syariat uroe nyoe persis lagée ureuëng buta turi gajah. Na muphom? Ureuëng turi syariah uroe nyoe, teungku, barô-barô bacut geuturi syariah, ka duek inan. Persis lagée ureuëng buta, lhée droe ureuëng buta turi gajah. Lhée droe ureuëng buta, teungku, ihôi lé awak peurara gajah. Ha, ci beudôh droeneuh siat, jak keunoe. Nyang ureuëng buta nyan. Bagaimana yang dikatakan gajah? Paih geumat bak beuralée gajah. Ha, geumat bak beuralée gajah. Geupeugah teuk, ha, ka beureh. Jak duek. Ka, ci beudôh nyang keudua, jak droeneuh ureuëng buta beudôh. Geumat bak aki gajah. Bagaimana yang dikatakan gajah? Besar seperti bau. Ka jeuet, jak duek. Ka ci beudôh gata? Beudôh lom. Bagaimana yang dikatakan gajah? Paih geumat bak ôn punyueng gajah. Tipis seperti kipas. Oh, jak duek. Bak watée nyan geuhôi teuk sidroe-droe ka. Bagaimana yang dikatakan gajah? Paih geumat bak beuralée gajah. Panjang seperti ular. Beugeumat bak beuralée gajah ka geupeugah nyan gajah. Nyang beuralée nyan panjang seperti ular. Nyan ka geupeugah gajah. Ka. Sidroe kheueh, Bagaimana yang dikatakan gajah, bah geumat bak kuping gajah, tipis seperti kipas. Nyan gajah. Ikah, kiban nyang ikheun gajah, besar seperti bau. Nyan óh nan barô geutanyoe taturi gajah, ka tajak duek, maka tapeugah teuk nyang kon-kon uroe nyoe, meumumang teuk rakyat-rakyat uroe nyoe. Ka hanjeuet nyoe, ka hanjeuet jéh. Ilôn na nyang palak uroe nyoe lom uroe nyoe hai mak. Nyoe lheueh na inoe wallahu a'lam, man tameulakée bék. Uroe nyoe watée peunikahan, watée jak mé tunangan aneuk uroe nyoe, ka trok linto uroe nyoe hai tapike. Inoe na. Tameulakée bék na inoe, nyoe na sipak luwa deh. Gohlom sapu-sapu ka trok linto, peue-peue tanyoe linto, si ka tanyoe nyan ka tajak tanyoe keunan. Ka trok papan-papan bunga hana salah, papan bunga peugöt ju asai na kaya. Ya hana kaya, leuet-leuet ju hana meudalée. Ka linto keunong iluwi ija, bajée u dalam, keunong topi, aneuk incin 10 neuk babah takue. Rental moto Pajero gob. Meutrok keunan, tamong, keu linto tamong, mak tuan pungo. Hai, nyan gohlom sah, nyan gohlom sah. Putra ukheun. Kacok inan Teungku Imum. Teungku Imum inoe hana carông, Teungku Imum daerah gob ideh. Teungku Imum pih pungo, kon Teungku Imum nyoe, Teungku Imum daerah gob. Ka trok keunan, cok cincin bak Teungku, cok, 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 nyoe na ka sipak luwa tadi. Beutôi hai. Gram tu trok keunan, Teungku Imum duek inoe, meunoe duek. Keunong topi janggot cukôp panyang, reudak lapang krek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Empat zina reukeu na ka teupeue. Ka cok cincin, ya, cok peusok. Era baru, malaikat Allah. Nyoe kon inoe lôn peugah, nyoe Pak Geuchik lakée meu'ah Teungku Tuha Peuet, nyoe kon inoe. Daerah gob nyang kana-kana. Mantong lakée bak Allah, geutanyoe bék na inoe. Gampông nyoe luar biasa, tepuk tangan sekali. Nyoe lôn peusan mak-mak nyang meutuwah bék na nyoe. Makanya Pak Geuchik, Teungku Imum, apabila tunangan-tunangan nyoe apabila ijak linto, neutunyok pandang mata, kawoe keudeh kah. Nyang urusan droe mantong, eunteuk bak watée lheueh tameunikah, inan barô tapeuduek nyan, watée mat jaroe ureuëng malém hana meudalée. Ka mat jaroe ureuëng malém, lheueh nyan duek tanyoe linto, duek tanyoe peurumoh, mat jaroe, watée ka lheueh nyan, ka lôn teurimong, sah takheun Teungku Imum, kiban Teungku Imum, ka sah, cok peurumoh, kuplueng wék-wék gantoe nyan hana meudalée. Watée ka sah keunoe wali tamat jaroe. Nah, ka sah Teungku Imum, ka sah Teungku Imum. Cok ju mat, rabaru ka sah. Ka sah, ka sah. Ka beureh. Nyang puwéh-wéh gantoe kawa ju, nyan hana meudalée lé. Nyan ni droeneuh mak bék na kheun, linto gatai bék na kheun. Pakon ka sah nyan. Ka teuingat ni kan? Ha, makanya lôn peugah bak droeneuh mak, bék bloh-bloh syariah uroe nyoe. Maka geutanyoe beubeutôi-beutôi ilée syariah Teungku nyang meutuwah. Bék barô bacut geutanyoe taturi syariah, ka galak tajak duek keunan. Watée ka barô bacut taturi syariah, ka tajak duek keunan. Beubeutôi-beutôi Teungku. Ha, beugalak teuh. Ha, watée ka matang ka, meunan cit tanyoe tuha peuet. Tuha peuet beukompak tanyoe. Bék boh-boh muka. Lam gampông Pak Geuchik kompak, lam gampông Teungku Imum kompak, lam gampông Teungku Operator kompak, mandum kompak tanyoe. Luar biasa. Nyoe gampông nyoe akan mulia. Nyoe Teungku Imum hana paih ngon Pak Geuchik, hana peumayang. Nyoe jak aju. Apalagi Teungku sekdes dusun nyan Teungku hana paih. Nyan peue jak ureuëng batat diah meunan ata. Di dusun geudang keudroe keunoe, geudang keunoe. Na trok-trok keu jamaah lom, geudang. Peue jamaah lom, pai. Gara-gara biôk. Maka beukompak tanyoe. Mana hék teuh. Nah, makanya geuchik-geuchik tanyoe lam gampông uroe nyoe, nyan péng Teungku bèk neu'ut keudroe nyoe. Nyoe neudah. Tapi kan geuchik inoe, geuchik daerah gob. Nyoe sigoe teuk lôn peugah, geuchik, nyoe apabila péng ijok lé pemerintah uroe nyoe, nyan kon péng droeneuh, nyan péng untuk rakyat, neujok ureueng fakir, bèk neu'ut keu droeneuh, nan deungoe. Tong beungèh-beungèh keudéh Pak Geuchik malam nyoe. Tapi kan geuchik inoe lôn peugah daerah geuchik gob, geuchik inoe luar biasa ngon lôn. Tuha peuet kukompak ngon lôn meunoe, pat meunoe kupeugah ngon lôn meunoe. Teungku, di gampông nyoe kukompak Teungku meunoe, luar biasa. Kok bereh gampông nyoe. Ya, aneuk muda Teungku mandum item deungoe dakwah. Pat bukti, pat? Bantu fakir-fakir miskin jok nyan. Bèk adoh tanyoe ngon ulèe tanyoe. Puap, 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 pup saja. Nyan watèe peugah rapat icong meunasah, bèk karu tanyoe sabe, bèk karu sabe. Hai, watèe tapeugah rapat bèk undang ureueng raya su, bèk undang deh nyan. Kacau acara. Beutôi, ban tapeuduek awak raya su sampéng. Iduek apa tuha-tuha nyoe sampéng. Iduek aja nyoe. Nyan awak karu empat tuha nyan na. Nyan teujeuet. Nyan kiban meuroron, hai. Nyan pup jalan rumoh Kak Minah nyan, sabe-sabe i banjir rumoh nyan. Tu apa jih? Hai. Adoh ngon pup rumoh Minah nyan. Ipat rumoh kèe ipat kan malam kok jai tamong iya. Nak ada puah. Seuôt, hai, ka iem kah, baroe barayeuk keuh. Baroe barayeuk. Keu nyan, ureueng nyang tiga-tiga power, tiga. Ureueng nyang ubit power, ka keuteuk iem inang. Kabeh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Peng, yu, lewa. Tapi keunoe, mak neumeulakèe bak Allah. Pak Geuchik gampông droeneuh, luar biasa, sibak agam. Pèng BLT na geujok makan? Na, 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 na. Jaweueb bèk malam nyoe, bèk yo neupeugah keu lôn. Na geujok pèng BLT? Na, alhamdulillah. Blah noe na geujok pèng BLT? Na, alhamdulillah. Na seutia bak keuchik droeneuh? Na göt ureueng bak keuchik droeneuh? Na rugoe neupiléh? Beutôi. Thon ukeue Pak Geuchik, iteubiet pèng gampông Pak Geuchik thon ukeue, aneuk muda nyang gohlom kawen, Pak Geuchik bloe jeulamé, tajok keu aneuk muda. Siap aneuk muda? Sigoe teuk, siap aneuk muda? Tengok Pak Geuchik, kiban Pak Geuchik. Ha, maka tameulakèe bak Allah, mak nyang meutuwah, gampông tanyoe beugöt. Intinya, tanyoe bèk udép beurjamaah, tapi bèk udép beukeulompok-keulompok nyoe, tapi udép beurjamaah beugöt-göt. Tapi nyoe tapeudép beurjamaah Teungku luar biasa. Masa Nabi Teungku nyoe meuudép meukelompok-kelompok Teungku. Reuloh. Abu Jahai Teungku. Abu Lahab. Tho nan Abu Lahab nyan. Nyan duek keulompok inan peureuté rapat awak sulet inan. Pak Geuchik sulet, Teungku Imum sulet, tuha peuet sulet, mandum sulet duek inan. Watèe peugah keu Nabi, hai, Nabi uroe nyoe hanjeuet lé takheun Al-Amin. Tho cit Nabi uroe nyoe kheun Al-Kadzib. Nabi Muhammad pendusta agama. Abu Lahab, Abu Lahab watèe ikheun keu Nabi hanjeuet kheun lé Al-Amin, nyan tho ateueh meja geuh, gok-gok meja. Hai, soe peugah keu Muhammad ureueng ka kheun Al-Kadzib? Soe peugah keu Muhammad pendusta agama? Dari mana kukalon si Muhammad? Hana sulet, pat sulet Muhammad. Nyan dum Abu Lahab. Man uroe nyoe nyang ngejek keu Nabi nyoe? Ha? Ya peugah uroe nyoe khauri mulod hanjeuet. Hai, hai mak. Meuseu peugah bak droeneuh nyoe khauri mulod hanjeuet, kiban neupeugah? Nyang meunoe neupeugah. Hai. Nyoe khauri mulod hanjeuet, nyan nyoe pajoh jeuet. Nyoe pajoh jeuet, mé saboh 10 boh po, nyan jeuet. Awai jih rakeu, lakèe nyoe hana. Nyan saboh geumé boh saboh bungkôh, 10 boh geupuwoe. Mantong lakèe bèk mah. Bèk na geutanyoe akai-akai nyan. Beuyo tabacut geutanyoe keu Allah teungoh beuna malèe tanyoe. Beuna malèe geutanyoe ngon Nabi, hai mak nyang meutuwah. Nah, tanyoe lakoe-lakoe beuna malèe, tanyoe aneuk muda beuna malèe tabacut bèk han katém jak beuet ikah. Meulasah gampông keumpat nyoe. Watèe tajak keunoe meurazan tan. Hana peue ka peugah jaroe keunoe. Lhèe sagai tinggai payong. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam. Gurèe deumum. Beudôh kah, aneuk muda. Peugah teuk uroe nyoe galak keu barô. Hai, ho dara-dara kah. Idroe keuh meuseulinto hai tem jak beuet katém, katém meulinto keuh nyan. Katém. Han, pakon han katém. Hai ngon Allah mantong jih. Mantong brôk akai, kheun Allah mantong iseumulet. Ka tem. Ikeubah keugah. Ngon Allah mantong hai item peungeuet, apalagi ngon item keubah keuh. Maka aneuk muda jak beuet aneuk muda. Bèk hambeh tapike meunoe hai mak nyang meutuwah. Bak watèe lahé aneuk, nyan watèe geuhôi mak bidan. Ho teuh Bang Jack, tamong dalam siat. Peue na ibu bidan, hai ka lahé nyoe azan. Ibeudôh yu iji, jah tuan na inan. Trok teukenan, ha, mabé pakai. Hana jeuet kunyoe, kuban jara nyoe. Azan. Ka. Ayah tuan ka na inan. Azan laju wah. Apalo ayah tuan ka geutubih ju keudeh pubu gadang yo nyang hana bu inan. Ka azan laju wah. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Hai agam. Nyan aneuk muda, meuteun nyan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, ho rot jak nyan. Pura jeundela, pura pintoe, ci jaweueb. Rot jeundela payah tagrob nyang malèe teuh, oh polong. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Meuteun nyoe roh, meuteun galak teuka aneuk abi. Lheueh ka lheueh tameukawen nunggu. Ha, watèe trok keunan, trang, trok keunan, trok. Ha, ka. Geukheun ayah tuan, hai, kulom azan ka siat, kudeungoe ka bang kawai dayah. Oke, azan nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ma. Mantap. Kabeh, la ilaha illallah. Geukheun lé tuha peuet lé teungku imum. Hana rugoe lagèe nyan iwoe gampông tanyoe. Na meulhèe droe teuk muda-muda lagèe nyan. Makmu gampông teuh nyan. Bèrèh, bèrèh. Soe aneuk jih? Aneuk Apa Jack EU jih. Peue hana geuturi. Lakoe, aneuk Ibu Idah. Ibu Idah teuh, sampéng jih Ibu Idah, ipai na, ya rumoh Apa Naam jih. Oh, Ibu Idah nyan. Kadang pep-pep nyan. Ayah, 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 ayah. Meuseunyoe model-model lagèe nyan linto luar biasa. Kali nyan takamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salat, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Geukheun lé yah tuan, aneuk seulaka. Pak Geuchik, kiban, lasa ju ka. Allahu Akbar. Ilikot teungku, ayah tuan. Allahu Akbar. Peurumoh ilikot. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Sampai waladdallin. Amin. Geuseuôt ya tuan lé, sibal, ga, kok lagak su, sibak agam Teungku Imum. Nyan yah tuan. Beureutoh seunang teuh mak nyang meutuwah apabila, nyoe apabila model linto-linto jeuet iazan nyang teuimum luar biasa. Makanya mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, geutanyoe uroe nyoe cinta kepada Rasulullah. Oh na tingkatan cinta kepada Rasulullah, hana seuhebat Teungku Tsalabah bin Abdurrahman, ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah. Oh na tingkatan cinta Tsalabah bin Abdurrahman, sampai Tsalabah bin Abdurrahman geupeugét rumoh berdampingan dengan rumoh Rasulullah. Deungoe beugét. Hai mak, na neuturi Tsalabah bin Abdurrahman? Na, hana. Tsalabah bin Abdurrahman geupeugét rumoh lé gobnyan meusampéng deungon rumoh Rasulullah. Pakon? Watée saát geuwoe Rasulullah, nyoe mata nyoe phon nyang kalon wajah Rasulullah, nyoe mata nyoe phon nyang kalon wajah Rasulullah, maka geupeugét rumoh lé Tsalabah bin Abdurrahman bersampingan deungon rumoh Rasulullah. Ka keuh dikala bak watée nyan hai mak, Tasalabah bin Abdurrahman nyoe geuhôi lé Rasulullah. "Hai Tasalabah, keunoe tajak ilée siat." "Putra na, ya Rasulullah?" "Hai Tasalabah, tajak siat tapeugét bermacam-macam hal siat di antara bukét kota Meukah dan di antara bukét kota Madinah." "Oh gét, beudôhlah." Tasalabah mak nyang meutuwah cukôp tajam geujak. Cukôp tajam geujak Tasalabah. Pakon geujak Tasalabah cukôp tajam? Karena nyoe tajam geujak Tasalabah neuk geuteumé kalon lom Rasulullah. Beubagah-bagah geujak, Teungku. Maka nyoe na gurée droeneuh uroe nyoe nyang paleng that tajam jak, nyan Tasalabah ngon geuh, gurée geuh. Maka trok teukeunan bak watée nyan geubeudôh Tasalabah, mata uroe cukôp tarek. Bak watée nyan Tasalabah bin Abdurrahman nyan geupiôh uyueb bak kayée, na bak kayée sibak. Karena mata uroe cukôp tarek, geupiôh siat. Bak watée nyan angén meuseupai-seupui. Geukalon teuk na saboh terowongan. Lam terowongan nyan, Teungku, meuikat ija lagée basa geutanyoe ma, tiba-tiba meuapot ija nyan. Deuh geukalon teuk sidroe ureueng inong, Teungku, teungoh manoe, geutôb mata lé Tasalabah bin Abdurrahman. Ya Allah, mata nyoe nyang kalon phon wajah Rasulullah, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksiet. Mata nyoe phon nyang kalon wajah Rasulullah, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksiet. Geubeudôh Tasalabah bin Abdurrahman, Teungku, dari bak kayée nyan, geuplueng, Teungku, han geuwoe keudeh bak rumoh Rasulullah, bak Rasulullah lé. Ho, geuék keudeh di antara bukét kota Meukah. Mata nyoe phon nyang kalon wajah Rasulullah, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksiet. Mata nyoe phon nyang kalon wajah Rasulullah, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksiet. Tiba-tiba Rasulullah beserta sahabat geutanyong bak Abu Bakar, "Abu Bakar, na takalon Tasalabah ka iwoe?" "Ya Rasul." "Bunoe sajan droen, ya Rasulullah." "Gohlom diwoe." "Kon meunan," geukheun lé Bilal bin Rabah, "Ya Rasul, seumbahyang dulu dilée, eunteuk akan diwoe Tasalabah bin Abdurrahman." Maka bak watée nyan Rasulullah nyang dong imum, Tasalabah, sahabat-sahabat ikot ilikot, lheueh seumayang, Rasulullah geukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, ka diwoe Tasalabah?" "Ya Rasul, gohlom." "Abu Bakar, beudôh siat, jak seutôt Tasalabah bin Abdurrahman." Geubeudôhlah Abu Bakar mak nyang meutuwah, geujak, rab, geujak. Bak watée geujak geukalon teuk mubreng-breng, mubreng-breng di antara bukét kota Meukah dan di antara bukét kota Madinah. Bak watée nyan geupeutoe, meutamah geupeutoe. Bak watée geupeutoe, geujak lom. Bak watée geupeutoe, rupanya bak watée ka toe keunan, kon Tasalabah bin Abdurrahman, rupanya kibas cukôp jai, nan turi kibas, keubiri, kok jai that-that. Ka hana. Bak watée nyan teuk, di sampéng bak watée geuneuk woe, na geukalon sidroe ureueng tuha teungoh peurasan-peurasan susu. Bak watée nyan geupeutoe keunan, "Assalamualaikum, Pak Wa." "Waalaikumsalam, peue na pakat?" "Eh, aneuk muda, piôh ilée." Ka kheueh dikala bak watée nyan, "Wahai orang tua, lôn tanyong bak gata, na neuturi ureueng nyang model meunoe? Ureueng jih ôk panyang, ureueng nyoe tuwat geukhém sabe-sabe. Asai meurumpok ngon ureueng sabe-sabe geukhém." Geuseuôt lé ureueng tuha nyang peurasan susu nyan, "Aneuk muda, nyoe nyang gata ceurita bunoe karab beutôi. Tapi kon geukhém, tapi ureueng aneuk muda nyoe diklik sabe-sabe." Pakon teupeu diklik? Tiep poh 6 aneuk muda nyoe sabe ditreun jak lakée peurasan susu bak lôn. Nyoe peureulée gata hai aneuk muda tameurumpok ngon aneuk muda nyan, musom ilikot batée. Geumusom lah Abu Bakar ilikot batée, lheueh geumusom, treun lah aneuk muda nyan, Teungku. Mata nyoe phon nyang kalon wajah Rasulullah, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksiet. Watée trok keunan, toh susu, geujok susu. Bak watée nyan geuteubiet Abu Bakar, "Tasalabah!" Geudeungoe pat su lé Tasalabah. "Tasalabah!" Pat su kalon, pat su. "Tasalabah!" Bak ka kalon. Peue buet ka keunoe? Beudôh jak woe! Beudôh jak woe! Geuplueng Tasalabah hana jadeh geucok susu nyan, geuplueng lom di antara bukét, geuplueng Abu Bakar geuum lam likot. "Hai! Pakon hana tem woe?" "Lôn han tem woe meurumpok ngon Rasulullah." "Pakon han tem woe? Rasulullah ka hék geupreh gata." "Lôn han tem woe meurumpok ngon Rasulullah." Watée geuneuk peugah-peugah nyan, krok, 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 pingsan. Geucok aneuk muda nyan, Teungku, Tasalabah bin Abdurrahman, geupeuék di ateueh kuda, geupuwoe keudeh. bak rumoh mak, kon bak rumoh Rasulullah, bak rumoh mak. Bak watée nyan geupeuék keunan di ateueh rumoh Rasulullah, tasalabah geutôb ngon ija. Geulakée idin lé Abu Bakar bak mak, "Mak, neubi idin keu lôn siat, lôn meurumpok Rasulullah." Gét, bak watée nyan beudôh lah Abu Bakar jak keudeh bak Rasulullah. Bak watée trok keunan, "Assalamualaikum ya Rasul." Ka meurumpok Tasalabah bin Abdurrahman, ya Rasulullah. Pakon Rasulullah nyoe geupeugah lôn deungoe han tem meurumpok ngon droeneuh? Pakon? Geupeugah, "Mata nyoe phon nyang kalon wajah droeneuh, ya Rasulullah, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksud." Kiban meunurot droeneuh, ya Rasulullah? Meunoe mantong, jeuet lôn jak mantong keudeh bak rumoh Tasalabah bin Abdurrahman. Nyan neukalon mak, apabila geutanyoe cinta kepada Rasulullah, tanyoe singoh Rasulullah nyang akan geujak seutôt tanyoe singoh. Kon tanyoe jak seutôt Rasulullah, tapi tanyoe akan geujak seutôt Rasulullah. Bak watée nyan Rasulullah geubeurangkat ngon para sahabat. Tasalabah bin Abdurrahman ka teubaring. Lheueh nyan geuék Rasulullah keunan di ateueh rumoh. Geuduek Rasulullah. Bak watée ka geuduek Rasulullah, geucok ulée Tasalabah bin Abdurrahman, geupeuduek di ateueh pangkuannya Rasulullah. Bak watée nyan geucok ulée Tasalabah, geutiek lom rot yub keudroe geuh lom. Geucok lom lé Rasulullah, geupeuduek lom bak nyan. Lheueh nyan geutiek lom ulée, geupeuduek lom, sampoe geukheun, "Wahai Tasalabah, pakon lé gata? Dikala gata lôn peuduek ulée gata di ateueh leumung lôn, pakon gata tatiek lom bak tanoh?" "Ya Rasulullah, hana cocok, ya Rasulullah, ulée nyoe, ya Rasulullah, di ateueh pangkuan droeneuh, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, hana cocok di ateueh pangkuan droeneuh, ya Rasulullah. Pakon? Ulée nyoe, ya Allah, kuto, ya Allah. Mata nyoe phon, ya Allah, ya Rasulullah, nyang kalon wajah droeneuh, tapi duluan lom mata nyoe nyang kalon maksud, maka hana cocok di ateueh pangkuan nyang tui." Soe peugah hana cocok? "Ya Rasul, lôn lakée dua boh permintaan bak droeneuh, ya Rasulullah." Putra gata lakée Tasalabah, "Ya Rasul. Nyang peurtama, ya Rasulullah, neulakée amphon deungon desya lôn ngon teukalon, tapi kon lôn kalon, cuma teukalon." Haba jih meunoe mak, teukalon ngon kalon beda. Nyoe kalon, nyan pat takalon. Nyan. Nyoe kalon. Nyoe ata teukalon, ban taduek-duek rab lewat pocong ukeue deh. Nyan teukalon. Nyoe cuma teukalon, geulakée amphon bak Nabi keudeh bak Allah. Rupanya Allah teuleubeh dilée ka geupeuamphon desya gata, wahai Tasalabah. "Ya Rasul, nyang keudua lôn lakée bak droeneuh, ya Rasulullah. Bék neupeujiôh lôn, ya Rasulullah. Walau lôn uroe nyoe, ya Rasulullah, droeneuh bunoe, ya Rasulullah, neuutus lôn di antara bukét kota Meukah dan di antara bukét kota Madinah. Bak watée nyan mata uroe cukôp tarek. Teupaksa lôn piôh siat, angén cukôp teuga. Dipot dalam guha, rupanya meusilak ija deuh lôn kalon, teukalon ureuëng inong teungoh manoe. Maka mata nyoe keunong azeueb bak Allah Taala, nyan cuma teukalon. Kiban kheueh nyoe beutôi-beutôi lôn kalon? Ya Rasulullah, bék neupeujiôh lôn." "Wahai Tasalabah, lôn hana lôn peujiôh ngon gata." "Ya Rasul, hana lôn teupeue, ya Rasulullah. Bak rhueng lôn, ya Rasulullah, ka meukrok-krok, ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Kadang gata taneuwoe bak Allah. Kadang gata taneuwoe bak Allah." Hana treb keumudian, krak, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bak watée nyan Rasulullah geupeugah bak para sahabat, "Wahai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bilal bin Rabah, uroe nyoe seumanoe, nyang seumanoe nyang plée ié teungku bak watée nyan Saidina Umar, Abu Bakar, Rasulullah nyang ôt bak wajahnya Tasalabah bin Abdurrahman." Dikala bak watée nyan Tasalabah geubalot ngon ija sampoe nyan nyang dong imum bak watée nyan Rasulullah. Dikala hai mak nyang meutuwah, lagée keubiasaan taintat ujrat, mé keudeh ujrat, dikalon lé para sahabat Rasulullah geuceungklot. Itanyong bak ureuëng, "Hai, kok Rasulullah geuceungklot? Sedangkan bumi ini tempat berpijak mantong luwah, pakon Rasulullah geuceungklot?" Rupanya bak watée nyan Rasulullah sampoe trok keunan geuintat jasadnya Tasalabah bin Abdurrahman. Duek piôh hék geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, na saboh peurtanyaan, ya Rasulullah. Pakon, ya Rasulullah, droeneuh Watée saát na usông jeunazah Tsalabah bin Abdurrahman, droeneuh cingklot geupeugah teuk, "Wahai para sahabat, beutateupeue lé gata bahwa gaki ka abéh peunoh ngon gaki para-para malaikat. Gaki ka abéh peunoh ngon gaki para-para malaikat, maka gaki nyoe han jeuet lé lôn beupijak untuk jak intat jeunazah Tsalabah." Coba kita bayangkan, mak nyang meutuwah. Uroe nyoe, ya Nabi, salam alaika, sang-sang Nabi Teungku na di hadapan geutanyoe. Para malaikat, para malaikat na ka abéh beupijak mandum Teungku. Nyoe ubena tapak-tapak malaikat Teungku. Kalau seandainya taék keudeh u langét tacok jarôm Teungku nyang meutuwah, tarhom jarôm nyan sang-sang keunong bak pha sidroe malaikat nyang ban geusaksikan. Maka ubena mandum ureuëng-ureuëng nyang jak bak dakwah malam nyoe, maka ubena ureuëng-ureuëng nyang jak deungoe ceuramah agama geupeurayeuk uroe lahé Nabi, maka nan geutanyoe singoh akan geulat, akan geupeuduek lam saboh keubon syeuruga Allah. Nama syeuruga nyan Jannatin Na. Na galak tamong syeuruga? Teumasok droeneuh mak ureuëng nyang khauri mulod. Ureuëng péh alat, ureuëng jak beulanja, tanyoe aneuëk muda, tapeugét nyoe, tapeugét panggong, nyan awak teusetel thon, ureuëng nyang bi makanan keupada gurée, ureuëng nyang bagi aqua, nyan segala macam, nyoe singoh akan meusapat tanyoe mak singoh ngon ureuëng salihin, ngon ureuëng sadikin. Pat teumpat geutanyoe? Wa yakunu fi jannatin na'im, dalam syurganya Allah, jannatin na'im. Na galak neuh kan? Galak, maka tameulakée bak Allah. Lagée nyoe malam nyoe geutanyoe taduek sapat, meunan kheueh geutanyoe akan taduek sapat. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, mantong ék neudeungoe. Kadang han ék lé. Ha, ka, nyoe biôh teuk. Ha, ka. Bak watée Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeugét Nabi Adam. Nyoe ka ceurita Nabi Adam bacut. Ha, jeuet kan? Ha, nyoe ceurita Nabi Adam, bék Nabi Muhammad ka poh 12. Ha, ceurita Nabi Muhammad ka poh padum nyoe, poh 11 ka. Ha, nyoe ceurita Nabi Adam teuma. Ka, bak watée Allah geupeugét Nabi Adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeurintah malaikat maut. "Wahai malaikat maut, treun siat u bumoe." Geubeudôh malaikat maut, geujak keunoe u bumoe. Geukheun bak bumoe, "Hai bumoe, watée trok dua droe ureuëng bunoe geuék lakée gata, pakon han kabi jak?" "Han kuteujeuet bi." "Pakon han kateujeuet bi peurintah Allah?" "Hana kuteujeuet bi." Bak watée nyan, malaikat maut geureugam jih saboh reugam. Ruap! Geukheun lé malaikat maut, "Ka meuramah." "Ti ka meuramah, ku ka ramah lom." Geucok geumé di hadapan Allah. "Ya Allah, nyoe pat tanoh." Geukheun lé Allah bak malaikat maut, "Hai malaikat maut, campurkan deungon peuet boh ié." Nyan neukalon. Maka bak watée geupeugét Nabi Adam, na peuet boh ié geujampu watée geujampu ngon tanoh. Maka bak tuboh geutanyoe na peuet boh ié. Deungoe beugét, peuet-peuet ié neukalon. Makanya bék lé, bék panyang that teunoe nyoe peugah. Ié nyoe, ié jih, ié nyoe, ié jih. Bék that, bék lé panyang teunoe. Bacut-bacut lé. Nyoe Iqra nyoe tajdi lé, bék lé na grup lam tujoh. Ka. Ka. Na watée saát geupeugét Nabi Adam lé geucok tanoh, nyan na peuet boh ié geupeugét nyang na bak tuboh tanyoe. Peurtama, watée saát geukheun bak malaikat maut, "Wahai malaikat maut, campurkan tanah ini dengan air tawar." Ha, geupeugét ié tawar, maka jeuet ié babah. Na masen ié babah. Apalagi ié babah beungoh. Pulau Lombok, Pulau Sumatera, Pulau Sumadu, ya kan? Ha, empat kabeh pulau mandum. Ka lheueh geupeugét ngon ié tawar. Lheueh nyan campurkan nyang keudua, tanah ini peugét deungon air asin. Maka bak watée geupeugét Nabi Adam, geujampu ngon ié masen, geupeugét ié mata, na phét ié mata. Apalagi ié mata janda leubeh masen lom. Ha, ié mata janda klik teungku, ié mata aneuk-aneuk, ya, watée klik nyan hana keunong sapeue, leubeh merana. Hatiku merana. Geusui bang jeh, kenapa kau merana? Diriku ada di sini. Oh bang lah. Betul. Ha, Kak Fatimah. Tenang. Makanya bèk rôk, bèk tapeurôk ie mata janda. Ka, nyang keudua. Nyang keulhèe, geukheun lé Allah, "Hai malaikat maut, campurkan tanah ini dengan air bèe khém." Hai ie khém, ie dum. Apalagi ie dum meucak teungku, ie dum beungoh, ha. Watèe tarudah, plok. Nyan watèe neurudah, bèk neurudah bak tanoh. Neucok beujana, neurudah, plok, neuculok keulokas, neupeugöt gagar-gagar. Nyang mangat nyan. Singoh watèe beudôh lakoe nyan, putana dik, epak gagar keulokas. Man ék na model-model lagèe nyan, bèk. Najis. Ha, kan? Makanya ureueng inong jaga beugöt. Ha, bèk sampai ie dum nak bi keu lakoe nyoe. Maka, nyang keumpat, geukheun lé Allah bak malaikat maut, "Hai malaikat maut, campurkan tanah ini dengan air haid." Maka geupeugöt ék nyoe, ie, ya, ha, putra nyoe. Ék geulinyueng, na phét. Ha, itanyoe na sigoe-goe takheun nyang dara-dara pat tak bede pat nyang duek bak sagoe jih. Ikheun bak adoe, "Adik, adik, neukajak ilèe, tatem rasa ék geulinyueng kah siat." Na phét. Jeuet ka rasa, enteuk rasa ék punggong kèe jeuet. Itanyoe kok galak lagèe nyan. Ka keuh. Dikala bak watèe ka lheueh geupeugöt teungku peuet boh ie nyan ka lheueh geujampu, maka Nabi Adam bak watèe nyan ka lagèe nyoe jeuet. Tapi kalau udép, bak watèe nyan geupeurintah malaikat Jibril, "Jibril, cok roh." Bak watèe geuculok roh rot ulèe, han tem tamong roh. Geuthak. Alah malaikat hana keuraté uroe nyan. Nyoe na keuraté teungku lagèe Jackie Chan, geugrôp malaikat geutipak lagèe geutipak bola, tumboh blah noe blah rot punggong teubiet. Tapi hana, geutulak bacut-bacut, rap geutulak. Han tem tamong. Geutulak lom, han tem tamong. Dudoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, han tem tamong, ci sigoe teuk lé." Pakon han tem tamong? Karena bak tuboh manusia nyoe ada maksid, maka han tem tamong. Maka sigoe teuk geutulak teuk, rap itamong. Plak itamong keunoe u dalam, prap. Maka iduek roh. Soe na teupeu, padub ribèe thon iduek roh lam ulèe Nabi Adam, lam utak. Padub? Ha, padub? Ha, keudeh padub? Ha, gurèe padub? Ha, iduek teungku 200 thon iduek lam utak Nabi Adam. Rah, rap iduek. Bak watèe nyan roh nyan teungku itreun. Rap itreun keunoe trap bak alis, teubleuet, trap. Deuh geukalon budiadari meriti dalam syuruga diprè kakanda nyang na lam donya. Cukôp lagak syeuruga mak nyang meutuwah. Bak watée nyan itreun roh nyan lom, rab itreun bak idông, beureucén Nabi Adam. Pih, beureucén. Bak watée beureucén Nabi Adam, geukheun lé malaikat Jibril, "Adam, utakmu sudah hawas." Beukah ulée Nabi Adam, pakon? Teuga that beureucén. Maka bak watée nyan geuyue kheun bak Adam, "Adam, ucapkan alhamdulillah." Makanya mak nyang meutuwah, itanyoe watée beureucén sunat takheun, "Pih, alhamdulillah." Itanyoe kon watée beureucén laén. Oh, pih, astagfirullah. Teumeunak watée beureucén. Bék neuteumeunak, nyoe takheun alhamdulillah, nyan geupeupuléh peunyakét. Bak beureucén meunoe, pih, beureucén. Alhamdulillah. Ureuëng deungoe, yarhamukumullah. Itanyoe lom, yahdikumullah. Lanjut. Ka. Bak watée ka lheueh nyan ka Nabi Adam teungku ka jeuet lagée thot lom. Itreun roh nyan teungku rab, itreun lom bak babah Nabi Adam ka Hawa. Ka Hawa. Lheueh nyan itreun lom bak jaroe Nabi Adam, ka jaroe ka gét. Itreun lom jaroe blah noe ka gét lom. Itreun keunoe ka gét lom. Itreun lom keunoe, itreun, itreun, itreun. Nabi Adam ka geuduek. Bak watée ka geuduek nyan, Nabi Adam geukalon teuk sidroe saboh cicém cukup lagak ujong bak kayée. Teungoh berduaan, saboh cicém inong, saboh cicém agam. Nyan ka lheueh geucok geupasoe nur Nabi Muhammad cukup lagak ka. Ya. Bak watée nyan geukalon teuk cicém nyan. Geukheun lé Allah, "Adam, na galak gata Adam lagée awaknyan?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Cukup Hawa lôn ya Allah." Makanya geupeugét Siti Hawa. Kalau seandainya watée geutanyong lé Allah, "Na meuheuet ikan nyan?" "Cukup meuheuet lôn ya Allah," geupeugét Siti Meuheuet. Maka han geuseubut lé Nabi Adam Siti Meuheuet, maka geuseubut Siti Hawa, maka geupeugét Siti Hawa. Adam, brat Hawa, brat, pét mata. Geupét mata. Bak watée ka geupét mata lé Nabi Adam, geucoklah tulông rusok Nabi Adam blah wie u miyueb bacut. Tulông rusok. Cikok, bengkok, miyueb. Rab geutari. Maka lheueh nyan, peugét-lah Siti Hawa cukup tari. Geukheun bak Adam, "Adam, bleuet." Ban geubleuet, "Ya Allah." Geuneuk grob Nabi Adam. Ban geuneuk grob, hop, stop, meunikah ilée. Hana jeulamé. Hana kateupeue jeulamé. An tusalli ala Muhammad. Seulaweuet keu Nabi Muhammad 100 goe ngon saboh nafah. Bék putôh-putôh. Nyan neukalon, jeulamé Nabi Adam geumeunikah ngon Siti Hawa 100 goe seulaweuet ngon saboh nafah. Bék putôh-putôh. Ho aneuk muda. Makanya mak-mak nyang meutuwah droeneuh nyoe peureulée linto-linto agam, yue meuseulaweuet 100 goe saboh nafah. Bék putôh-putôh. Meuseu geukheun lé mak tuan, jeuet meukawen ngon aneuk lôn, tapi meuseulaweuet 100 goe bék putôh-putôh. Taduek ju nyan seumalam beungoh, cok ija reudah. Hai. Maka bak watée nyan Nabi Adam putôh teungku, 70 goe teungku putôh. Maka geukheun lé Allah, "Ya Allah, ka putôh ya Allah." 30 goe ngutang bak Adam, bak Hawa, 30 goe teuk. Maka tanyoe ureuëng agam, nyoe apabila han sép jeulamé untuk taneuk meukawen ngon ureuëng inong, jeuet ngutang bak ureuëng inong siat lhée manyam. Ha, singoh watée saáh ka lheueh tameukawen, bayeue. Makanya bak watée nyan tamutang ju, tajaweueb Pak Geuchik siat ju ilée. Pak Geuchik neubi siat meulhée manyam teuk siat keudroe. Tapi aneuk muda meunoe, bék ka mé-mé watée saáh ka seubot ikeue Pak Geuchik Teungku Imum ideh, ikeue keu wakét malée teuk. Ulôn teurimong nikah si Rabiah keu lôn deungon jeulamé, lôn mé 11 manyam, mutang lhée manyam. Ka keumah teuh. Bék na peugah mutang keunan watée mé jeulamé, neuiem keudeh mutang. Nyoe lakoe nyoe, droeneuh kak-kak Rabiah, kak-kak Ramulah nyoe neukalon abang Maé ganteng, neuikhlahkan keudeh. Ka, nyan jeuet mutang. Makanya bak watée nyan, Nabi Adam teungku geukheun lom 30 goe teuk sampai teuleusoe. Ka. Tanyoe mak nyang meutuwah. Bak watée ureuëng inong ka geucok tulông rusok nyang sikrek bak Nabi Adam, nyan apabila tanyoe watée meurumpok ngon lakoe, deungoe beugét nyoe. Nyoe malam singoh hana meurumpok lé, tho ukeue nyoe na gundang. Nyoe malam nyoe pih terakhir teulah lé gundang malam nyoe. Nyoe meutoe bukan nyoe butuh peugah, bunoe ka kupeugah haba nyoe teulah undang rumah meurijak. Hana geupeugah haba, ha, adoh gak meulicu na, hana can tagah nyoe. Hana undang lé, nyoe terakhir malam nyoe. Ka. Nyan hai mak nyang meutuwah, Nabi Adam bak watée saáh geucok geupeugét ureuëng inong Siti Hawa, nyan tulông rusok nyang na blah wie u miyueb bacut. Ka. Blah wie. Makanya droeneuh mak, nyoe meurumpok lakoe neuh watée nak manoe nyan, sigoe nak manoe nyan, Meunyoe meuseu watèe meureumpok lakoe neuh geujak bak mon, nyan neupui ju blah lakoe neujak ju. Meuseu lakoe geujak, ho wi meuseu geujak meunoe. Ha, droeneuh blah noe. Ha, meunoe. Neujak ju meunoe, ha. Wi. Ha, neupui ju. Pakon neupui? Nyan ka geubri pahala oleh Allah Taala keu droeneuh. Sunat pui geubri pahala lé Allah. Pakon? Karena geucok geupeugöt nyan Siti Hawa bunoe tuleueng rusok nyang na blah wie. Maka sunat geutanyoe mak apabila meureumpok ngon lakoe teuh, ijak keunan neupui ju peugah, nyan geubri pahala lé Allah Taala. Teungku, meuseu bak teung blang keuban teungku, teung blang keuban nyoe. Neujak ju, nyan, hai neujak ju, lakoe jak bak teung blang, oh, jak ju kon. Droeneuh bèk neupeukreueh neujak ju bunoe, bunoe. Hai teungku, hai na tron. Nyan neutron droeneuh mak bagaih ju keudeh, wie lakoe nam blang ju keudeh. Tron ju keudeh, wie lakoe nam blang keudeh. Han kutron teungku, bèk neutron, neugeupok keudeh, lam kulah keudeh. Nyan ka teuingat neuh. Ka teuingat? Ha, maka sunat nyoe ureueng inong pui. Ya, pui ju keudeh lakoe, "Abang sayang." Ha, pui ka beureh. Nyan ka geubri pahala lé Allah Taala. Ka. Oh, na ka trok? Ka geuhaba. Ka lheueh nyan tanyoe sunat pui makan, ya. Watèe saat ka lheueh tapui, nyan Nabi Adam bak watèe nyan teungku nyang meutuwah. Tiba-tiba, Iblih ka awai geutik oleh Allah Taala keudeh u donya. Ha, pakon? Karena Iblih nyoe usjud li Adam, han tem sujud keu Nabi Adam. Geucok Iblih nyoe geutik keudeh u donya. Bak watèe nyan Iblih teungku irudah ibabah. Bak watèe ubena sujud keu Adam, icok Iblih ibabah Iblih. Puak irudah, sujud nyoe, sujud jih keu lé Iblih. Maka bak watèe nyan geukheun lé Allah, "Jibril, nyan ibabah nyang ka irudah lé Iblih bak dada Adam, pluek." Maka bak watèe geupluek, rab geupluek teungku meutuwah, geutik. Maka ibabah nyan geupeugöt lé Allah dua boh binatang. Nyang peurtama geupeugöt bui ngon asèe. Ya, maka dasar bui ngon Iblih bak ibabah Iblih. Maka teungku su asèe cukôp beda-beda su asèe. Watèe su asèe di neukalon ikot rumoh droe nyoe na asèe nyoe. Oh, kok! Nyan san su blek ipriek nyan. Na nyang model su asèe meunoe. Huk, huk, huk. Nyan rukok maknum keunong. Na su asèe. Nyan rukok ôn. Hana lé, san su blek beuria su. Ka nyang kon nyan lôn peugah pu ka trok keunan deungoe peugah ilèe. Ya, ka, ka. Ka, nyang ulôn neuk peugah, bak watèe nyan Iblih irudah ibabah keunoe bak Nabi Adam, keunoe bak dada Nabi Adam, geucok lé malaikat Jibril geupluek, geuboh keudeh u tanoh, maka jeuet bui ngon asèe. Maka bak watèe nyan teuk, kalon teuk, Nabi Adam lhok teungoh. Nyan neukalon, ci neukalon ya. Tanyoe ureueng agam, nyoe badan-badan lagèe bak lôn hana that deuh lhok teungoh nyoe. Ha. Nyang pijuet-pijuet jeuet boh ie dalam nyoe lhok nyoe. Lhok dalam, ci neueu lakoe-lakoe droe nyang pijuet enteuk mak, neukalon teuk, "Abang, na lhok dada neuh." Oh, lhok gobnyan geulhok, nyang geupluek Iblih teuma, ha, nyang geupluek lé Iblih, ha, ibabah Iblih, ha. Nyan lhok inoe, jeuet boh ie lagèe papeue nyoe, lhok, lhok, lhok inoe. Nyan pakon? Karena bak geuboh, bak geupluek watèe rudah lé Iblih. Lhok inoe dada Adam. Ha, lhok. Maka tanyoe ureueng agam lhok. Ka keuh dikala bak watèe nyan, Iblih teungku ipeurupa keu manusia. Ka. Iblih ka iduek, keudroe iduek, rab iduek. Ipreh ureueng. Bak watèe ka ipreh, trok teuk saboh burak. Hai mak, nan turi burak. Burak. Ikheun bak burak, "Hai burak! Keunoe ilèe." Gèt, putra na. Tamé lôn siat, tajak mita kunci syeuruga. Hai, bak lôn hana kunci. Nyoe apabila kah uroe nyoe tatem bak mé lôn tameureumpok kunci syeuruga, kah akan kubi ileumèe lhèe boh bak lôn. Putra ikheun lé Iblih, peurtama kah han deuk-deuk aku. Keudua kah han tuha-tuha, nyang keulhèe kah han maté-maté. Ikheun lé burak bèk ka peungeut kèe keunoe. Hana kudeungoe nyan, peue kajak peugah nyan, soe peugah nyan. Toh gurèe ngon paleng rayeuk that. Akai patéh, rupanya trok uleue. Ban trok uleue keunan, ikheun Iblih, ikheun ureueng tuha nyan, "Hai uleue, keunoe ilèe! Tamé lôn siat uroe nyoe keudeh tamita, taseutôt kunci syeuruga. Hai, hana kunci syeuruga bak lôn. Gunci syeuruga bak malaikat ipai, pane na bak lôn. Hai, nyoe apabila kah uroe nyoe tatem mé lôn, gata han kubi ileumé keu kah, lhée boh kubi. Peue teuma ka kubi? Nyang peurtama kah han muda, han tuha-tuha keuh, nyang keudua kah han deuk-deuk, nyang keulhée kah han maté-maté. Kiban siap? Oh, preh, ha. Cit nyan nyang preh-preh. Ha, kiban cara man? Ha haba. Maka bak watée nyan uleue diha haba, maka uleue jeuet poh. Sunat poh uleue. Ha, tanyoe kon meurumpok uleue beunteueng bak jinoe, beureutoh taplueng, uleue beunteueng iplueng keudeh, tanyoe taplueng keudeh. Ha, tanyoe kan, rhot uleue beunteueng saboh. Rab uleue beunteueng. Aciu! Beureutoh taplueng keudeh. Uleue beunteueng teumé cok seulok iplueng, tanyoe teumé cok kolor, beureutoh taplueng. Nyan uleue beunteueng. Ka keuh dikala bak watée nyan teuk ha haba, geulôp ilôp lé Iblih nyan lam babah uleue. Ruab ilôp, trok keudeh, ruab trok inoe. Bak watée ka trok keunan, rab, ka beureh, toh janji. Peue bangai kah? Soe peugah hana maté-maté kah, tumpu u keuh, teungoh ngat uleue uroe nyan. Teungoh ngat uleue, ka keunong peungeut bak Iblih. Ka keuh dikala bak watée nyan trok budiadari ngon Siti Hawa. Ka trok keunan bak kayée cukôp lagak geupeugah lé Allah, "Hawa, jangan engkau makan buah yang satu ini, buah khuldi, buah kekal. Jangan engkau makan, ya. Lain silahkan teupuk aju, santap semuanya. Ingat, jangan engkau makan buah ini." Oke. Bak watée nyan, budiadari Teungku nyang meutuwah ngon Siti Hawa geujak bak ureuëng tuha nyan. "Wahai Pak Tua, kenapa engkau nangis?" "Pakon han kuklik? Pakon han kuklik, Hawa? Lôn cukôp sayang keu kah, Hawa. Pakon sayang nyoe, Hawa? Allah Taala hana sayang keu gata, Hawa. Na teuingat keuh, geupeugah lé Allah, boh kayée nyang na lam syeuruga han geubi pajoh saboh boh kekal nyan, tanda Allah hana sayang keu kah, kah geuneuk tiek u donya lé Allah uroe nyoe. Maka nyoe ka pajoh boh kayée nyoe, nyan gata akan kekal di dalam syeuruga-Nya Allah." Bak watée nyan geupike lé Siti Hawa, "Nyoe cit, ah. Beutôi nyoe." Ka keuh, bak watée nyan geucok boh khuldi dua boh geutarek lé Siti Hawa. Ruab geutarek boh khuldi nyan, meudarah bak kayée nyan, geukheun lé Allah, "Ah, Hawa, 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 ka kapeudarah bak kayée lôn uroe nyoe, ka kapeudarah bak kayée lôn uroe nyoe. Ingat Hawa, ingat, cucoe gata singoh lam sibuleuen sigoe akan trok darah." Maka trok haid bak ureuëng inong. Kan teupat dasar. Kan teupat. Ha, bak geutarek boh khuldi, ureuëng inong Teungku lam sibuleuen trok haid. Ya, keu nyan iteubiet darah. Ya, keu nyan ureuëng inong. Bak watée nyan trok Adam, "Hawa, kenapa engkau nangis?" "Pakon han lôn klik, lôn geuneuk tiek u donya lé Allah, Abang. Kalau engkau sayang sama adik, makanlah buah ini." Geuteupuk lé Adam. Rab geuceukak lé malaikat Teungku, ipo boh khuldi luwa, teuglöh, maka ureuëng agam Teungku jeuet boh klok inoe. Sini kalon tempat Teungku, bajée nyoe, beuraya boh klok. Nyang kok tiga geuceukak lé malaikat. Ikamoe ngon gurée hana that tiga, hana. Nah, lakoe-lakoe droeneuh nyang raya-raya boh klok nyang kok tiga geuceukak lé malaikat. Bék ka pajoh! Plap, iteubiet u luwa. Makanya geupeugét bak watée nyan keuh Nabi Adam Teungku nyang meutuwah ngon Siti Hawa lam saboh seujarah geutiek keunoe u donya, na saboh saho Teungku nyang meutuwah. Maka tameulakée bak Allah, geutanyoe hai mak nyang meutuwah, geutanyoe beutaat keupada suami geutanyoe, beusayang keu lakoe. Kareuna hék that peungorbanan tanyoe lakoe, hék that. Hai mak, na galak droeneuh mak jeuet keu ratu budiadari? Lôn neuk uji malam nyoe, neujaweueb, hai mak, hai ka nyoe ka poh teungoh 12. Na galak jeuet keu ratu budiadari? Galak, deungoe lakoe galak. Geupeugah di dalam kitab Jawakit Jawahir. Dan dalam kitab nyan geupeugah, apabila sidroe ureuëng inong geutem peubuet peuet boh peukara nyoe, nyoe ureuëng inong nyoe tamong syeuruga Allah jeuet keu ratu budiadari, kiban Teungku budiadari, ubena budiadari nyang na lam syeuruga droeneuh bos nyan. Na galak? Ka, malam nyoe keuneuk tri, deungoe lakoe. Nyang peurtama tanyoe ureueng inong neuk jeuet keu ratu budiadari, beutaat keupada lakoe. Óh na tingkat taat, geupeugah lam kitab nyan, apabila suami anda, bunoe watée sigohlom jak dakwah, iteubiet idôm angka 11 warna biru, geukheun bak droeneuh, "Sayang, puop siat." Neutem puop icong balée. Ha, neueu lakoe, peugah taat. Hai bunoe bakheun, "Adék, puop siat." Tatem puop. Han, peue si taat keu lakoe? Ada meudeh idôm tatem puop, hai mai teungku. Man ék na, man lakoe-lakoe meudeh yue puop idôm kadôm cit na. Nyan lakoe-lakoe tu bék nak woe rumoh, tu nak teh-teh, tu nak peugah cicék droeneuh. Meuputra keu peugah teungku maka puop, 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 bék. Keumah ureueng inong. Ka, itu nyang peurtama, peurtama nyang belom peugah, bila geutanyoe neuk jeuet keu ratu budiadari, tanyoe ureueng inong beutaat keupada lakoe. Eunteuk jeuet woe rumoh, nyoe ka jeuet taat. Beuh, ho ka nyang tuha-tuha ka. Eunteuk neupeugah bak lôn beuh, nyang tuha-tuha deuh peurumoh droe, "Hai mak, reutak kamoe tuha-tuha mak nyang ka na umu 50 thon, nyoe kok galak meukheun sayang sigoe-goe." Nyang watée neukheun abang sayang, nyang kok pula teunang teuh. Nyan bak watée jameun sagai sigohlom mantong na aneuëk saboh, peunoh-peunoh takheun sayang. Bak watée ka na aneuëk nam boh, musang. Ka kheun musang keu lakoe. Bék na kheun musang keu lakoe neuh. Sayang neukheun kong preh-preh ata nyang sayang nyan. Ka, nyang peurtama mak neuingat apabila gata droeneuh neuk jeuet keu ratu budiadari, taat keupada lakoe. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, bila tanyoe ureueng inong neuk jeuet keu ratu budiadari, bina budiadari, tanyoe keupalanya, tanyoe bos nyoe, beuna seumayang. Beuna seumayang tanyoe ureueng inong. Iba mak, seumayang padub boh watée mak? Lima. Meunyan peue? Uroe raya. Seumayang pulée-pulée. Oh, suboh kiban niet? Allahumma laka sumtu. Ha, kiban niet lé beulanoe, beulanoe kiban niet. Ha, niet nyoe, kiban niet seumayang lé. Niet lam até, lafai jih kiban. Usalli, usalli subuhi beuh jih. Ka, keunan usalli fardal subhi. Lanjut. Raka'ataini imama lillahi, ka, itu suboh. Maghrib. Beurayeuk hai. Usalli fardal maghrib salasa rakaat. Putin. Mustaqbilal qiblati ada lillahi, ka, insya Allah pasti jeuet, ya kan? Nyan limong boh watée seumayang. Beuna seumayang. Nyan apabila na seumayang, insya Allah droeneuh akan jeuet keu ratu budiadari. Nyan ka, nyang keulhée. Nyang keulhée neuk jeuet tanyoe ratu budiadari singoh, beuna tôb aurat. Tôb aurat, tôb ulée tanyoe ureueng inong. Apalagi rumoh bak binéh jalan. Taron broh. Ôk teungku ban tabeudôh beungoh lagée burông tujoh. Keumang. Nyoe teungku imum watée geuwoe gak bloe tupi, tasalah ngieng teungku ka geupok tiang. Hai mak, nyan bak binéh jalan nyan pat rumoh-rumoh, pat lagée kak jih, pat duek, pat lagée kak jih duek, pat. Nyan apabila geurôm broh inan di rumoh, hana geupakée jilbab, satu helai rambutmu engkau nampakkan kepada yang bukan mahramnya, nyan 70 ribée thon engkau di dalam nuraka Allah. Ini duek. Oh, tu. Bék peuleumah. Ha, tengok ureueng broh ôk le u luwa. Ha. Tangga that ôk, that ôk nyan. Ôk meugutée. Peuleumah ôk nyan. Apa tak peuleumah si ôk nyan? Teungku rijos teungku, beurijos keudeh. Adak rijos pitôp nan deungoe. Ha, keuneuk jak singoh keuneuk toh nyan. Man teumeja teungku, tangga bak si. Ka, itu neuk jeuet keu ratu budiadari. Tôb aurat. Nyang keutiga, padub ka na? Lhée. Nyang keuempat, tanyoe ureueng inong beusaba. Nyoe apabila geutanyoe saba, nyan Allah geupeugah tanyoe ratu budiadari, oh na tingkatan saba. Contoh, apabila droeneuh mak saba, beutôi-beutôi that saba neuh, seunang that até neuh, ikhlaih neuh, dikala lakoe droeneuh geuwoe blang geuwoe hék, geuwoe neuheun geuwoe hék, nyan langsong neucok ie saboh glah. Ha, ban geuwoe lakoe, "Assalamualaikum, abang, ini airnya." Saboh glah ie neujok keu lakoe deungon peunoh keuikhlasan geujieb lé lakoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nyan geubi pahala oleh Allah, droeneuh mak lagée baleueh neuseumayang sunat 1000 rakaat. Ya, masya Allah, kok jai pahala. Na galak neuh. Ci tunyok jaroe bunoe watée mugreb nyang na bi ie keu suami. Cong balée telepon. Ha, ci tunyok jaroe nyang na bi ie keu suami bunoe, abang, empat adik, watée pajoh bu ci. Na, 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 na. Na, mandum na. Yuk, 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 nyoe na. Na, alhamdulillah. Lakoe-lakoe, na lakoe-lakoe bunoe peurumoh droeneuh? Neujaweueb, na. Cong meulasa. Ka. Ka, beuna saba. Ka. Nyang keudua, saba lom tanyoe ureueng inong. Dikala ka lheueh tajok ie keu lakoe teusaboh glah, nyan geubi pahala lé Allah lagée taseumayang sunat 1000 rakaat, tapi beuikhlaih. Nyang keudua, tanyoe beusaba watée saáh tarhah bajée lakoe. Nyan watée saáh tarhah bajée lakoe deungon peunoh keuikhlasan, nyan neuboh teuk neurhah, ha, neurhah. Lheueh ka neurhah, lheueh nyan neupeusuci, lheueh neupeusuci, nyan bék neucupat ie. Langsong na adée laju, neuk le rhot ie. Nyan nyoe le rhot ie nyan watée saáh nyan, nyan Allah Taala geupeugét teumpat mat singoh geupeugét jeumbatan oleh Allah dalam nuraka Allah, bak jeumbatan nyan neuék singoh neutamong lam syeuruga Allah, wab neurhah bajée la, tapi deungon syarat geutanyoe beuikhlaih, bék pép-pép bit-bit lakoe, awak ceumeucét, hék keu-keu, nyan bék lagée nyan. Awak keureuja bak oli, hék that bék. Nyan bék neucupat. Bah meunan keudeh, walaupun lakoe droe bék keunoe, hai, hana tho-tho goe bajée, hai, hana deungoe kleo neuh, beuklam beugaih teungku. Le tarhah nyan hana payah cupat, tadée ju. Neuk geupeugét jeumbatan singoh lé Allah kuék lam syeuruga. Bak droeneuh pih tan neubi syeuruga, empat cok syeuruga. Nyan mak beusaba. Ka, lheueh nyan neutagun bu. Lheueh neuseumeurah neutagun bu keu lakoe. Nyan neutagun bu lam reuôh droeneuh nyan mak nyang meutuwah, saboh tetesan reuôh nyan geupeugét malaikat nyang geulakée amphon keupada ureueng inong nyang tem tagun bu keu lakoe. Makanya mak nyoe peureulée droeneuh neuk le reuôh neupeudeh apui beuraya. Ban geuwoe lakoe, "Hai raya that apui goe nyan." Droeneuh, bebek ôk neuteuk bak babah, toh peudeh bikée jinoe. Nyan nyoe le reuôh mak nyang meutuwah, nyan neucok ju buloh, neupeumaté ju kompor, neujak ju keudeh u luwa, neucok tapéh, neuyueb ju peue. Nyan reuôh teungku peunoh reuôh, nyan kok jai geupeugét malaikat nyoe. Ka saboh teuk. Nyoe apabila droeneuh mak, apabila nyoe neutem saba saboh teuk nyoe, nyoe luar biasa geubri pahala lé Allah. Putra teungku neubi idin lakoe droeneuh meukawen laén saboh teuk neubi. Nyan nyang ha. Han. Makanya nyoe mak nyoe han neubi, neubeucarông droeneuh mak neucrot takue lakoe neuh. Hai teungku tacrot maté geuh, ka na crot ngon taloe leumo. Kiban cit kuah beumangat. Kiban tanyoe aneuk muda, nyoe beutôi la lakoe-lakoe peurumoh tanyoe kuah tagun, tameukawen laén. Han. Nyoe kon kuah teungku tagun hawa teuh uroe Jumat kuah pli, kuah pli kuah leumak, kuah pli kuah leumak. Adek, abang hawa kuah pli, bang, naik com bau. Itagun lé peurumoh, bai tagun, bai pajoh lagam. Ka paloe, kuah leumak goe nyoe. Maka tanyoe ureueng inong, dikala bak watée taneuk meukawen, nyan payah jak bak mak, tanyong bak mak-mak empat nyang tuha-tuha nyan tanyong, "Mak, cara kuah tagun kuah pli keuban?" Tuléh bak keureutah. Ah, kuah leumak, mak kan? Mak kan? Ho ni, kuah lemak, ah. Putra mak kuah lemak takun, ni teupeu lé dara. Ha, nyang meurunoe nyan, tapeurunoe supaya keupeue? Singoh lakoe-lakoe tanyoe teungku han jak pajoh bu luwa. Uroe nyoe, tajai lakoe-lakoe teungku pajoh bu luwa, kon hanjeuet pajoh bu luwa. I luwa teungku kok gak-gak budia dari pajoh bu nyan, ijok piréng sampôh lom. Tineu bak warong makan, nyang keuinan phon, ban trok keunan peudong moto, trap idong moto, ban trok keunan, "Abang, ya, Bang. Ni, peurumoh kèe hantom pernah ijok piréng." Nyan, iboh bu lom, rab iboh bu. Lé iboh bu iduek lom, ijok i sampéng ipeugah haba ngon peureulakoe tanyoe. Ha, ban. Maka tanyoe ureueng inong beucarông cruet takue lakoe. Kon nak cok talon teuk droeneuh mak, enteuk kan? Baik watèe lôn peugah nyoe cruet takue lakoe, bèk na lakoe droeneuh ka tuha kan broh-broh ibabah ini tageuéh, bèk nak cok talon leumo nyoe tu geupeugah teungku tacruet keudéh maté keudéh. Bèk. Kon cruet nyan, putra cit, cruet kuah beumangat. Ho ka linto-linto. Nyoe apabila kuah mangat, kon han roh tameukawen laén kan? Han, ikèe han ti. Hai pané lé, kok mangat itagun, ban tawoe rumoh kuah pliek jeuet di, kuah leumak jeuet di, dumpu jeuet, nyan hana galak di ureueng inong laén. Pakon? Jaroe peurumoh. Ureueng inong tanyoe teungku, ci neukalon ureueng tuha. Ureueng tuha awai, pakon linto-linto gobnyan sampoe trok uroe nyoe mesra dua. Sampoe trok uroe nyoe teungku, nyan watèe geutagun bu teungku kan, geuculok aneuk jaroe, rak lé na geurudah babah hom. Geuculok aneuk jaroe meunoe, rab geuculok aneuk jaroe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Lagèe aneuk jaroe nyoe teupat meunan beuteupat ngon kèe Bang Dolah beuh. Nyan i jaroe lakoe teungku nyan mustajabah nyang luar biasa. Maka sampoe trok unoe hat dua geuh uroe nyoe teungku hana pisah-pisah dua geuh. Lagèe masa si Tarumbaya ikalon di aneuk dara, iri kukalon Karamullah nyan. Beutôi. Na ureueng tre lôn peugah contoh nyoe, lôn peugah teumpat. Sidroe aneuk dara ngon sidroe ureueng tuha, jak cécé ureueng tuha nyan. Tapi kon inoe daerah gob. Tapi na lôn kalon, lhèe jak tre keu lôn hom, Allahu a'lam. Nyan gak pajoh mi dua geuh. Lé abang nyan ngon tangen warna kuneng, ban kuneng. Geujak kan, ya, geujak. Rab. Lé abang nyoe ngon Honda, Honda Revo. Nyang Honda Revo, nyan. Ban geutreun teuk, nyan, i abang nyan, nah, geujak. Geukheun dikrek, "Dek, cok topi abang siat." "Gèt abang," icok topi ijok, rab. Ya, dudoe abang nyan, tinggai helom. "Adek, neucok helom." "Hana ki nyoe." Nyan geucre-cre ngon ureueng tuha. Hana peue tacre. Ureueng tuha teungku, ureueng inong jinoe teungku, gara-gara biôk teungku, KS lé. Hai, tanyoe aneuk dara bèk gara-gara bacut, i tanyoe ka lakèe cre, lakèe pasah bak lakoe neuh. Nyoe lôn peugah deungoe beugöt, bèk gara-gara bacut, ka lé lôn lakèe cre keudéh. Enteuk ka klik, enteuk ka icong meulasa, Bangla. Hai, nyan Iblih teungku cukôp galak geutanyoe apabila nyan. Uroe nyoe cukôp jai aneuk dara-dara, beurokon nyoe kon ngon balah nyan, hantom ngon balam. Tapi ban ka hana péng Bangla, ka cre. Aneuk dara, nyan peue aneuk dara takheun nyan? Ah, bèk na aneuk dara-dara inoe, hék that Bangla nyan. Abang. 70 bak gaé bau geumeukawen demi keu maya. Tapi ban ka hana lé péng Bangla, taloe-taloe kolor hana lé. Lakèe meu'ah. Bak geumita péng geutanyoe, tapi nyan jiteubiet narit, sikrek keuh, pintoe hana kabuka. Kamoe éh cok bantai saboh, éh luwa, na paléh inong. Rumoh droe kuah. Péng kumita keudroe, tapi tanyoe agam kai péh ureueng luwa éh jamoe inan. Nyan bèk na model-model tanyoe ureueng inong lagèe nyan. Dosa paleng rayeuk nyan. Bèk kapeucangklak-cangklak droe keunoe. Apalagi kana media TikTok, TikTok nyoe nyan. Dong Karamullah inan TikTok inan. Mama ho ho, mama ho ho, adek ho ho, adek ho ho, ka ho ho inan. Nyan tamong lakon tipa bak punggong burho lam paya ini. Hai beutôi hai kok luwa ku, hai. Uroe nyoe, aneuk dara uroe nyoe hana lé malée. Aneuk dara uroe nyoe gara-gara sineuk pawoh, gara-gara sineuk marwah, sineuk singa, item puka aurat. Aneuk dara nyan hana ma. Nda dam sineuk pawoh teungku iteujeuet peuleumah, iteujeuet peuleumah aurat bak media. Hai ma, nyan cuplikan-cuplikan Dajjal uroe nyoe. Nyang ka deuh bak mata geutanyoe. Hai, Dajjal singoh hai mak nyang meutuwah, jeuet ipeuudeb ureuëng maté. Neulakée bak Dajjal, singa, ijok singa. Pawoh, ijok pawoh. Neupeuudeb nyang kée ka maté, jeuet ipeuudeb. Nyan keuh nyan cuplikan-cuplikan ipeudeuh bak tanyoe uroe nyoe, aneuk dara. Maka tôb ikah bék peulangkak droe keu bak media nyan nyan. Bék ka peugah-peugah droe, lôn neuk viral teungku. Peue viral, wow. Hai nyoe kok glak, kok ka, kok kalon na aneuk dara. Duek nyang meunoe, ha. Tan jilbab duek inoe sang-sang Jakarta tinggai. Ka peuleumah awak ti keunong, hanjeuet keunong bahasa Indonesia, harôh keunong bahasa Indonesia. Adek ni lagi di kota, adek lagi di Medan, adek lagi di hotel. Eh, kali ya. Nyan di ka dara aneuk muda-muda, ti pawoh keu dara gatai, ti singa keu dara gatai. Nyan ka jak ju teungoh ilée ngon teupak ju ka peuduek deh. Bibi haram jadah paléh. Awak panco cadia. Nyoe hai taglak teuka uroe nyoe ka. Hana malée lé dua meudu. Leumah droe na gok that. Nyoe hai pat teungku meukohé teuh. Malée teukeudeh. Duek jangak inan meunan. Bang Fed, satu paus dong. Bang Jal, satu singa. Jal nyoe jal jih pam dah berdua. Na ka deungoe aneuk muda? Putana. Nyan bék lé nyang tanyoe nyan. Nyoe kutanda wajah malam nyoe. Nyang Meulayu uroe nyoe bék lé ya duek-duek bak TikTok nyan. Kalon-kalon hana meudaleh, kalon-kalon juet. Bék ya jangak droe, ya jaheueng inan lagée manok kalkôm bicah boh. Nyan nyang tuha-tuha pih bék gatai droeneuh. Peujangkla droe bulée geuti ka hana lé ka duek-duek inan. Hai teungku, lam TikTok nyan jeuet tapeugah aneuk dara, peue tapeugah aneuk dara bai meureumpok singoh lagée burông tuyôh. Meuramah gob. Ka bék lé nan deungoe. Nan deungoe. Tapi gampông nyoe hana. Luar biasa. Hana makan? Hana. Ha, luar biasa. Ha, maka geutanyoe mak nyang meutuwah beusayang keu lakoe. Ha, bék geutanyoe aneuk dara beusayang, bék es geutanyoe, bék bagaih that es geutanyoe. Tanyoe aneuk dara nyoe beuna sifeuet qanaah tanyoe. Kiban qanaah teungku meumadai tanyoe aneuk dara. Meunan si mak lôn nyang ka tuha-tuha, tanyoe beuna qanaah bacut udeb teuh ngon lakoe. Kiban qanaah teungku, meumadai, peue nyang ipuwoe lakoe nyan pajoh. Ipuwoe lakoe eungkot karéng, cok teurimong eungkot karéng. Ipuwoe lakoe eungkot geumuloh, cok eungkot geumuloh. Pakon? Tanyoe ureueng inong beuna qanaah. Teurimong lakoe apa adanya, beusayang keu lakoe. Deungon lakoe nyan kheueh mak, uroe nyoe tanyoe tatamong syeuruga Allah. Ngon lakoe nyan kheueh geutanyoe uroe nyoe kana lhée boh aneuk teuh. Ngon lakoe nyan kheueh uroe nyoe tanyoe ka ék tapeugét rumoh. Ngon lakoe nyan kheueh geutanyoe uroe nyoe ka taék tajak u Arab. Ngon lakoe nyan kheueh geutanyoe pulang-pulang balek haji mak nyang meutuwah dan pulang-pulang balek jak umrah. Ngon lakoe nyan bék bacut-bacut gara-gara geutanyoe ka nyan ngon lakoe ka tadot lakoe nyan beusayang keu lakoe. Karena syurga itu di bawah telapak kaki suamimu. Maka apabila droeneuh hana gét ngon lakoe, apabila droeneuh beungéh ngon lakoe, bék gara-gara beuôk, nyan ingat, hana peue tamong syeuruga Allah, hana peue harab han tamong. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, maka singkat cerita lôn peugah, jeuem karab trok poh 12, maka intisari lôn neuk peugah, peue geutanyoe tujuan tapeugét maulud nyoe, syukur geutanyoe keupada Allah beureukat lahé Nabi. Mak nyang meutuwah, tanyoe beumalée di singoh ikeue Nabi. Beumalée geutanyoe singoh abu ikeue Nabi. Bék lé keubah seumayang tanyoe aneuk muda. Aneuk muda, tanyoe uroe nyoe jak beuet. Nyoe pat majlis taklim na geupuka lé gurée-gurée. Han ék tajak Teungku, 3 malam, jak meusimalam. Pakon? Beuet nyan wajéb, supaya geutanyoe deungon tabeuet glah ngon Allah Taala singoh. Apabila geutanyoe taduek di sampéng ureuëng malém sitingoh, geutanyoe singoh Allah akan seunang keupada geutanyoe dan tanyoe singoh akan geukira oleh Allah ureuëng peununtut. Watée saát geutanyoe ureuëng peununtut, maka apabila watée saát taseumayang geutanyoe na salah dalam taibadah, na salah dalam hal nyoe, nyoe Allah geupeumeuáh. Pakon? Kareuna geutanyoe mantong geukira ta'alim muta'alim, mantong geukira geutanyoe ureuëng peununtut. Mak nyang meutuwah, bila droeneuh bunoe neumeu'oh reuah, neutem khauri mulod, neumé rantang keunoe, neupéh alat sigala macam, hana sapu-sapu, ujeuen neujak neujak beulanja, neupeu uroe tarek neutem jak beulanja, neujak intat bak lakoe neuh keunoe-keunoe bunoe, ipajoh lé aneuëk yatim, ureuëng jak intat bu, ureuëng masak, dan ureuëng peugét panggong, dan orang santuni anak yatim bunoe, nyan ureuëng nyang bi makanan, dan orang jak keumantar, dan Teungku Amphon nyang lhô nyan, dan ureuëng seutèl son nyang seutèl son nyang beugitu lagak. Fiyahullah yaumal qiyamah ma'as sadiqin, meusapat ureuëng nyan singoh lam syurga-Nya Allah ngon ureuëng sadiqin, ngon ureuëng salihin. Pat teumpat? Wa yakunu fi jannatin na'im, dalam syurga-Nya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oh noe keuh mantong nyang lôn dapat sampaikan, pat na keusalahan, nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that. Kadangkala bak malam nyoe droeneuh mak nak kalon Teungku uroe nyoe ganteng, tapi Teungku hana ganteng. Tapi bak malam nyoe droeneuh mak neujak keunoe nak kalon lucu, nyoe bak Teungku hana lucu. Nyoe keuh bak malam nyoe droeneuh mak neujak keunoe nak kalon Teungku na geumeulagu, bak Teungku hana lagu, nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that. Peue ka neupeumeuáh? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.